Gaymei tingzin. Gaychamv tingzin. Gay e ni. Meic lat samei ram gay twmei kau. Meic lat samei ram gay twmei kau, it comes from the heart. No matter what language you speak in, what dialect you speak in, when you come back to your people, when you speak the language that was the first word that you uttered as a child, as a baby or as an infant, tabui tuang neihlamei tuang pianmei tuang nai se meic lat samei. Ravguangc ta thuanc ku e, sei tuang function hei di gaymei khou. Nrungmei Freshers Meet, the second one, kaneimei Nrungmei Freshers Meet khatni saruang kariuna hei tuang function hei light galou si gay pum e si. Ya, kaneimei tuang function kariuna, Nrungmei tuang saruang daihmei khou, heikumhmei hall di khou, masei dungc padik nga bammei ta howlou nam mpeyna kha lung thau e. Ma, meic gaymei thu thuanc ku e, Ravguangc ta reyliang khou thuanc ku e. Ai Delhi mpatlouna tingkum kanei tangc kani the, tingkum 35 bung lungclouna tatmei ganv khou nai ni ding he. So you come, you have to come and go. So tingkum kanei tangc khou guang dana, aniu tuang society khou guang dana, sa e meic gaymei zau how dat mak khang ta, Ravguangc khang, Ravguangc ta mpeyna daina thuanc ku e. Kumna organizing committee rui nina lwmna, nzianna, chakhwang swna kaulou mak khang ta ni mpeyna thuanc ku e. Sa e atuang engagement baihmei ni naina, guang khang akup puni so, because hei engagement akhat ta aniu Young Leaders Connect na North East tuang leaders pang guang kaduaina, North East region khou entrepreneurship, development, akumhna investment phungc guang khou swmei tuang ta MP asaekc, ministers asaekc, chief commissioners, chief ministers asaekc, kumna bureaucrats asaekc, media men asaekc, kumna kariuna guang kaduaina Young Leaders Connect na akhat nai e, hei tuang annual conclave ta sa e tau ni takai bam e. Ma function tuang ta kalang khat ai luailouna hei tuang bam kani ngang tak mak gay ta tha alung kun lak nimei zaeng khou rui na ai tabui bui si ngang tak nina de na organizing committee lena chairman ta ni request na atuang speech ti nim ta tina kha flexible swlou ma yo na ai request swlou tuang the, program thei layna hou lau thuan tuang function khang ta lou tuang e. Kumna, kuaklou o, kaganv, nrianloumei ganv khou ta guang mak nga tau a second session khou guangmei khang ta ni kuaklou o, kumna adjust swloumei khang ta ni mpeyna thuanc ku the. Kumna kala Reverend Kademba rui na sa kamei kumna kala dak khou tu thu nap tu tang ngang gu biu, biuna guang a dungc bam tina, lat se aning king da la khou twna sa da the. Ai thu hei lat ta ni tau sa da khou ni nap tu ho kanak dan ho ni. Kum sa kia khang ni lat ho mak tu ra men lat nai de. Lu ni lat ni zau gay he. Tau ho lu lat zau da gay na tau ho lat ase aning king da mei ganv sa da la khou na sa da nu the. Kumna, lu le lak ta ai, group khou sa patau mei ganv khou, mpang lam twmei tuang lam ta ai patau nam khang mpeyna khan neilou e. Kumna mpang lam tuang description ta pa pum ganv khou, praying mantis na English khou sa ding so kumna mpang hei, significance ta pa kai tang kan he, ai repeat sw da lak he, kum sa ki kathumh padeih tuang, katuang characteristics ta, ningtingmei, akhaeng saekmei, niamhmei, and a good omen. Hei kathumh padeih tuang points ra, hei tuang points ta akhang mpeyna kha lou taw e. Kumna aniu kandih khou lungmei a, it's a coincidence, it's a coincidence ni sa bammei ni na gay so ki. Ai many times ai coincidence ram gay tuang tuang ta akhang mpeyna kha lou taw tuang nai e. Sa e mpang lam, lamhmei ni na, Nrungmei tuang freshers social khou, khatni saruang tuang freshers, saruang tuang get together khou a, mpang alam, ta kamei kum kum ni alam bam khou ni nuh e. Kum sa kin sai kum tuang, hei tuang meet khou mpang lam, alam la bammei ni na coincidence ram e. Ravguangc tuang plan lung khou rui e twmei ta ai ning e. Aniu khou dungc bammei guay a Christian mei rana ram mak khou ni nuh e, Jisu Khrista ta lwm makmei ni na bammei e. Kum sa ki Ravguangc ta thu lwm khang e, nangniw ni rav khat ta thu lwm de, Christian mei ram mak si. So hei kumhmei guay ni na Ravguangc tuang plan khou rui e twmei ning e. Kumna mpang lam khou ta aniu mpeyna kha lou khang nai e, mpang lam khou rui mpang khou ta rui na lou khang mpeyna nai e. Nsai tuang theme khou a keynote speech na ni salou bam he, kumna keynote speech rui nsai tuang theme khou Nrungmei chwn cham khou twmei tuang lam khou nangniw ni king dina, expect sw khang e, kumna hei tuang lam ni a touch sw puni de zau ki dingthau mak nga, dingthaumei ganv khou, khatni ariu mak nga, ariumei ganv khou, point asa asa kumna sa nimei tuang lat ni nai e, kum tuang point ni na ai sa tawlou ni e. Mpang lam khou tuang incident khou ta ai lak khat na kha salou da ni e. I really appreciate troupes, dance troupes, guang bam hu khou meipui nunc ni na alak kan he tu e. Meipui nunc rui na kaganv rey pana kummei tuang Delhi city khou ni kaniw family naimei, kaniw rana tuang career naimei, kaniw kaikhun, tampi tuang tinmei tuang azuh zuh naina kaganv ta rey pat ngam ma kaniw ruina practice ta ta ngam ma guang a alamloumei ta nina, it's an achievement, it's an unprecedented achievement. Heikumna ta wam pang lam ta nina Munirka Prayer Fellowship, Munirka Prayer Cell rui ni sw tuang e, kaniw ruina guang kaduailouna alamlou ta pheyban ni piu chui ri ruina alam suina lam la the. Kumna kaniw ta ni mpeyna kha thuanc ku e. Kumna khou tu ai example khatna kha la ni e. Aniu how kan the, alam ta alam sui the, lusuaimei tu suan sui the. Kum sau ki, aniu rey khou tu aniu tuang pupouc ganv khou ho, lusuaimei laeng khuang hiumei kaguayna ra kabam khatna khou ding ding so, kumna alam ruina kabam khat thang patna alam ding so. Hei tan sai tuang stage tuang setup tu ruina sa ta mak khwang he, mic tuang setup tu rui sa ta mak khwang he, kumna lusuaimei ruina thang ta ding kan he, khuang daihmei hiu pu tu ruina khou bam kan he, kum thu kaniw khou ta alignment ta tina kha guang tang sa mak tuang aniu how kan e. Hei khou ta example lesson akhat la nimei thu, product khat ta gay hak bammei twna presentation ta ni, guang tang mak gay ta tha, ai sa nim tuang point thu swnchapmei tuang point khou ta guang nimei zaeng khou ru e. Kaniw tuang lam ta gay the, pheyban ta gay the, lu ta gay the. Kum sau ki stage tuang setup zaeng khou na ruina, hei tuang group akhat tan tam kan e tu tha, unity mak kan e tu tha, presentation ta guang tang mak gay twmei tuang bia khou ta ai sa nim tuang e, zay guang di nim tuang e, hei tuang topic khou. Zaeng khou na, Reverend Kadiman ni, sa gay kan the, Nrungmei tuang lam khang ta, sa e guang ding bammei tuang guay, kamei class a kamei tu kumna, ai hei Nrungmei reyliam khou mei zanc ruina nai pun he, meipui meipu ruina, meipou meipey ruina phuakloumei zanc, mei ta ta kamei zanc ta nai pun he, and then hei tang tu ruina nang za tabui cho tu tha ai Nrungmei tu damei nai pun he. Seidaw wan mpeyna kha confusion naimei tuang nai the, hei tuang za tuang lam khou a. Kadai swna states aniu a Ravguangc zauzian paan khou ruina, ai thu hei ta sa ni de, Ravguangc zauzian paan khou na Nrungmei za ti a. Kabam kha khou lung bam tuang sau ki state formation swmei ganv khou ruina state kathumh padeih kha aniu tan zatlou he. Hei ta ho ai ho ai, Ravguangc ta thuanc ku de, we take it as an opportunity. Meic gaymei ruina thu disadvantage ruina sa e sau ki ai sa bam tuang lat nai. Let us convert that disadvantage into an opportunity. Thow ramei za na ruina state kathumh padeih khou lungking pa bammei naina so. Aniu Nrungmei za e hei ta. Hei ta aniu khang potential mpeyna kha nai tuang he. Manipur khou, Nagaland khou, Assam khou, Mizoram khou nganvna lung bammei nai, Arunachal khou nai ni mak samei thu thay mak khe, kum sau ki state kathumh padeih khou aniu lung bammei a, Ravguangc tuang plan tabui cho twmei ta aniu thay mak khe. Hei tuang states, North East tuang states kathumh padeih khou aniu leadership position naina, influensive communities na, influential communities na lungc nuhmei za re aniu a. Hei tuang position, unique position ha aniu realize na Ravguangc ta thuanc ku khou twna ai sa ni e. Points ai class a kumna sa kai sa ku puni de the. Aniu tuang identity lam khou ai sa da nimei ganv khou, tabui bui bam khwan si ta aniu Delhi, India tuang capital city khou, kumna aniu a privileged few de the. Nrungmei za hei ta ai sa kai kamei state kathumh padeih khou lungmei pang tu ra aniu ti a kadahlou twna khou Delhi khou kumna latrik cham bam tuang ni, service bam tuang ni, business bam tuang ni, ni lungckai nim tuang, riak ta, saeng ta phu khang guay bam tuang ni kumna guang mak gay tuang the ki. Ravguangc ruina thu kapuang thaulou twna aniu khang privilege akhat thu tiilou twna khou gu tangmei tuang di he, India tuang capital city khou. Kumna aniu tuang roots ta aniu ruina thay mak gay tu thu khou gutna India tuang hotpot ni, hotpot, cultural hotpot khou aniu guna aman puni. Kum zaeng khou na nsei tuang mung kummei khou aniu tuang za tuang puan piuna, aniu lat sana guang dungc kaduaina, aniu tuang community establishments ta reconnect sw dana, relink sw dana, revive sw dana, nsei tuang mung kummei ganv khou guang a dungc bammei ganv khou aniu guang nimei tuang ganv khou ni kakhan khang mpeyna kha kage nai e. Ma, tawa aniu culture tuang lam ni sa e, ta lu ni gay he, lam ni gay he, pheyban ni gay he, sadaw modern tuang influence khou ruina pheysuai pheyban ni kathan kathan creativity mansei khou Ravguangc ruina aniu khang creativity tiilou timei ho, aniu pupouc ruina pheysuai khat design sw patmei kum, nka khan phay patmei kum, ngiu khan phay patmei kum, ramhmei ta tha thing tuang, ruailoumei tuang artifact khat tuang kammei tuang creativity kaniw zuk khou nai bammei kum, taw tuang zuk khou ni aniu khou creativity nai bam gay in si aniu khou kum twna aniu tuang designs kathan kathan, variations kathan kathan phu bam gay e. That is all very good. And kumna aniu a creativity ta increase, improve sw bam khou, encourage sw khou. Kummei sau ki aniu tuang kaku ta tha ni amu rui khou, mankui ta tha amu rui khou, the root. Aniu thingbang daina kumna branch swna ta kan e twna, kaman ta tam kan e ta, kaman ta amulou kan e ta, hei pung thingbang ta bou kan e de masa rua. So aniu branch out swna bam e twna aniu tuang Kui, root, ta tha amu rui khou. Kala Eternal Property tuang vocalist rui na sa kamei ta, Tamenglongmei twna katuang accent ta pahap tau mak khou ni nuh e na, apologize sw e, khou ta apologize sw khang mak ge. Ravguangc rui na nrukmei zauc khang ni na, nam nam baih baihmei thei layna, mi tuang accent sina baih baihmei nai e. Ram Siluanmei tuang bai, ram Saengdaimei tuang bai, ram Zaengphaymei tuang bai, Nriakluangmei tuang bai. Hei guay ni na Ravguangc rui na tiiloumei tuang variety de, Ravguangc tuang tiiloumei tuang variety de. So we should proudly, aniu khat khat ta thay nuh khang ho common language khat, dialect khat ho naina sa bam hei sau ke. I ho, because I'm interested in languages also. Pastor Caleb Dong me, he's a linguist. You are a doctorate in linguistics, ni, Pastor Caleb ta? Yeah, almost. Yeah, but he's getting there. So I think he'll agree with me if I say that aniu Nrukmei tuang lat khou kumna accent baih baihna naimei tei na interest, it's very interesting. Not only interesting from the linguistic point of view, but history ni mpeyna nai tuang e. Akum twna latkaeng khat ta Siluanmei rui kazi khatna sa bo, Saengdaimei rui tabui thiak swna sa bo, Daluangmei rui bui thiak swna sa bo, twmei tuang ta ni na mpeyna kha, aniu research sw e ta tha mpeyna interesting sw puni de. Kumna sa e, ai sa nimei tuang, hei Nrukmei tuang lam khou ta guang da ni, an taw a. Taw a, today as we speak, ta kamei hapta kanei kathumh khou ta aniu tuang Nagamei tuang society khou mpeyna kha tension ta mounting swna aniu a with bated breath na English khou sa mak kumna khwanna bam gay tuang e, tarik 31 tuang October khou ke tabui si puni so tuang tuang tang khwanna bam gay tuang e kumna very significant times. Lat ta gayna luailou the tu e, ki katuk kalik ta tabui kumna pat dat puni so twmei ta, ai rui na thay nganv khou thu Hornbill Festival khou India tuang Prime Minister rui na bung announce puni tu e, na nangniw ni baih baihmei ni thay mak khou ni nuh e. So hei tuang lam ta bakum puni cho twmei aniu a katuk kalik thay mak e. Kumna sau ke, ta sa nimei thu tabui bui si Nagamei nunc kaguay a hei tuang states kathumh padeih khou aniu lungc a bam punimei tuang bi the kum zaeng khou na aniu tuang identity nthuan kau lam ki census swna, Naga areas guay khou lungc census swna nang thau cho tw pui ganv khou aniu confusion nai lak da nina di the. First of all, azatna hei a hei, azau a Nrukmei zau hei twmei tuang ta. Khou rui na clarify khat swlou da ni e, kala ni Reverend Kadimei ni sa da kan hei sa ke, ai ni re-emphasize sw da ni e, reiterate sw da ni e. Tabui nungc si Zeliangrong twmei ho za swna ho mak he. Hei ta ho aniu confuse swlou rui khou. Sa dau social media ganv khou, meic gaymei